Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min sulalatin min tin. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. وهو الذي أنشأ لها السمع والأبصار والأفئدة حتى ينبغي لها أن يكون خليفة في الأرض. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى في كتابه المنزل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. الحديث أو كما قال، أما بعد. Hadratal muhtaramin sadhâjâ alim, sadhâjâ ulama, khusus dhika salèra'èpon sè molja Lora Muhammad Masbuk Azizi Syam. Salèra'èpon sè molja Al Ustadz Hamdi, jhughân salèra'èpon sè molja Al Ustadz Ahmad Suhartono. Sadhâjâ para masyayikh, para ghuru, para ustadz, sè ta' kongan abdhina sèttong per sèttong asma agung ajunan, bân ta' ngorangè rasa hormat tor takdim dhâri abdhina mongghu dâ' ajunan sè molja. Sadhâjâ para rabu, para onjhângan seppo anom, sè sami-sami sè kalongghu nyambhâdhâni pamondhut, jhughânan ngolmaè onjhângan sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Ator kabidhân kalabân amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dzat sè Mahasuci tor sè Mahaagung, kalabân kersaèpon è sa'at malem mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sami rabu sami molja bisa apangghi è tempat sè mobarok ka'dinto. Amarghâ nyambhâdhâni pamondhut jhughân ngolmaè onjhângan dhâri Sohibul Hajah, Sohibul Bait, èngghi ka'dinto keluarga besar dhâri Bapak Ruslianto, Pak Ila, Pak Lia, è dhâlem sèttong tarèka sè agung, èngghi ka'dinto tasyakkuran walimatul aqiqah. Pottrè sè ampon èpakaparèng asma Mika Salsabila Ar-Razikin sè èkasabât kalabân Mika, mènangka pottrè sè nomer 2 dhâri pasangan saudara Faik Ainur Razikin sareng rajhièpon Muslihatin Hasanah. Pramèla dhâri ka'dinto panjhumbhur padu'aèpon ajunan, sanget èarep mongghu dâ' ka pottrè ka'dinto. Moghâ-moghâ pottrè ka'dinto èdhâddhiyâghi pottrè sè soleha, sè takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân bisa abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ', abhâktè dâ' ka aghâma Islam, tor jhughân dâ' ka naghârâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat tor salam samoghâ èteppa'aghi dâ' ka masjidana alam èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhâri alam sè petteng calèmodhân nojjhu dâ' ka alam sè tèra' tar-kataran, minasyirki ila tauhid, minadh-dhulumati ila nur. Para rabu, para onjhângan, seppo anom sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kaangghuy jhejjher tor rèngkessèpon lampa, bhâdhân kaulâ mènangka pangajhu tarèka pangaghi lampa è sa'at malem mangkèn, bhâkal ngajhumaghi anggidhân-anggidhân tarèka sè bhâkal kalampa'è sa'at malem mangkèn. Tarèka sè kabidhân mènangka Al-Iftitah bi Ummil Quran, sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèra'èpon sè molja Al Ustadz Ahmad Suhartono kaangghuy ngabidhi tarèka. Tarèka sè kapèng duwâ' mènangka pamaosan Shalawatun Nabi bi Mahallil Qiyam, sè dhâlem hal ka'dinto bhâkal èmaos Jam'iyatul Hadrah Barakatul Usman, Duko Timur, Larangan Pamekasan, pimpinan Kiai Haji Abdul Waris. Tor nalèka ka'dinto bhâkal èpakèntor èvokasi kalabân pandu'a panyamporna. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on barokahèpon dâ' salèra'èpon sè molja Al Ustadz Hamdi. Saka'dinto angghi dhân tarèka sè bhâkal kalampa'è sa'at malem mangkèn. Tarèka sè sapèsan èngghi ka'dinto pamaosan du'a sè dâlem hal ka'dinto bhâkal èmaos sareng salèra'èpon sè molja Lora Muhammad Masbuk Azizi Syam, tor du'a sè kapèng duwâ' bhâkal èsampèyaghi sareng salèra'èpon sè molja Al Ustadz Hamdi. Saka'dinto angghi dhân tarèka sè bhâkal kalampa'è sa'at malem mangkèn, dâ' sadhâjâ para masyayikh, para ghuru, para ustadz sè ampon kacabisân amanah, bhâdhân kaulâ ngatorè bâkto kalabân tertib tor nontot. Bân dhâri bhâdhân kaulâ mènangka pangajhum tarèka panganggit lampa'è sa'at malem mangkèn. Sanalèka ajunan sami rabu sami molja kapangghi tèndhâk tondhuk sè korang sondhuk, ajuman okara sè korang akor, dhun-adhun ka pamator dhâri atè sè palèng asor, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wabillahi taufiq wal ridha wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.